Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абонӕн. Паддзахадон драмон театр гастрольтӕ уӕд Уӕрӕсейы. Хуссар Ирыстойнаг артисттӕ спектакльтӕ равдыстой Липецк, Воронеж ӕмӕ Ярославлы. Уӕрӕсеймӕ театры балцы тыххӕй у Оттаты Аленӕйы репортаж. Гастролон программӕйы фӕлгӕтты Хуссар Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры артисттӕ уыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы горӕттӕй цалдӕры Липецк, Воронеж ӕмӕ Ярославлы. Театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан банысан кодта, зӕгъгӕ, сценӕмӕкӕсджытӕ тынг хъармахаст равдыстой нӕ артисттӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, пандемияйы тыххӕй Воронежы гастролтӕ хаст ӕрцыдысты ӕндӕр рӕстӕгмӕ. Афтӕ ма загъта, нӕ труппӕ аивадуарзджыты размӕ кӕй рахаста дыууӕ спектаклы Къоста ӕмӕ Антигона. Впервые в истории Гостинского государственного драматического театра мы приняли участие в большом проекте, который называется также «Большие гастроли». Этот проект был организован Министерством культуры Российской Федерации совместно с Министерством культуры Республики Южная Осетия. А организовал этот проект это подразделение Министерства культуры Российской Федерации «Росконцерт», за что им большое спасибо. Были только в городах Ярославль и Липецк. Там приняли участие в Ярославле в фестивале русских театров за рубежом, где мы показали спектакль «Коста». И в Липецке мы уже показали в рамках нашей гастроли, показали спектакли «Коста» и «Антигону Жан Аную». Чем был обусловлен вот, выбор этих пьес, я могу сказать тем, что, во-первых, Коста мы повезли из-за того, что он был полурусскоязычным и, может быть, был бы понятен русскому зрителю тоже. И поэтому мы приняли участие в фестивале русских театров за рубежом. И в этом плане мы выиграли чем? Что мы рассказали о своем поэте, о своем писателе всему русскому народу, который туда пришел, потому что после этого были в соцсетях даже интересные комментарии в отношении того, что они первый раз слышали про Коста Хетагурова и увидели это все. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ спектакль Къоста ӕвӕрд кӕй ӕрцыд нӕ республикӕмӕ ӕрхонгӕ режиссер Роман Габриайы къухдариуӕгадӕй. Ӕртӕ эпизодӕй ӕвдыст ӕрцыд йӕ адӕмы бартыл тохгӕнӕг поэт, прозаик, драматург, нывгӕнӕг, публицист Хетӕгкаты Къостайы фӕлгонц. Спектакль дих ӕрцыд генийы царды эпизодтӕй цалдӕрыл. Ирдӕй ӕвдыст цӕуы Къостайы уарзт Анна Поповамӕ, афтӕ ма ирон адӕмы бартыл куыд тох кодта Къоста ӕмӕ йе нӕниздзинад куы фӕцудыдта, ӕппӕт уыдӕттӕ. Как божеству быть верным до могилы, в тебе весь смысл бытия земного слить. Напрасный труд, желанного ответа, увы, ничем я вымолить не мог. Не тронула тебя слеза поэта. Я сделал все. Пусть нас рассудит Бог. Интересен этот спектакль еще тем, что там сразу у нас три Коста. Коста в молодости, Коста зрелый и Коста в последние дни своей жизни. И это вызвал очень большой интерес среди и критиков, и зрителей, которые смотрели этот спектакль. Антигона, мы уже опробировали его во многих фестивалях, где он был несколько раз становился лауреатом этих фестивалей, и за лучшую режиссуру, и за лучшие роли. И мы повезли этот спектакль, чтобы показать, можно сказать, один из брендовых спектаклей нашего театра. Спектаклтӕм бирӕ адӕм ӕрбацыд, сценӕйыл цы архӕйдтытӕ цыд, уый залы бадджытӕ хорз ӕмбӕрстой, уымӕн ӕмӕ тӕлмацгонд цыд. Аивадуарзджытӕ банысан кодтой, ӕнӕрхъӕцӕй кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты, цӕмӕй та сӕм хуссарирыстойнаг театры артисттӕ радон хатт фӕуазӕг уой. Тынг хорз уыдис. Тынг спектакль. Бирӕ тынг ӕнкъарӕн. Йӕ куыд ахстой, нӕ ахстой, Сначала я сомневалась, стоит ли идти, раз не знаешь языка и ну, материал как бы знакомый был. А когда я пришла и увидела то, что есть специальное приспособление для того, чтобы более комфортным был просмотр и прослушивание, это было очень приятно, что позаботились так о зрителе. Человек, который озвучивал перевод, он очень хорошо чувствовал и совпадало его вот рассказ, его настрой, озвучка именно с тем, что происходило на сцене. И с удовольствием, если вы еще будете гастролировать в нашем городе, я обязательно приду, потому что я часто хожу в театр и являюсь поклонницей. И поэтому мне сегодня было очень приятно познакомиться с творчеством ваших актеров, вот, и знакомиться. Знайте, что теперь в Липецке у вашего театра есть поклонники. Очень интересно, понравилось. Было очень необычно. Концовка впечатлила. Коронавирусимӕ баст уавӕр бӕрӕг куы фӕхуыздӕр уа ӕмӕ арӕнгонд мадзӕлттӕ ист куы рцӕуой, уӕд Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры артисттӕ дарддӕр дӕр хайад райсдзысты республикӕйӕн ӕддейӕ цӕуӕг алыхуызон театралон фестивалты. Гастролты цӕуын та ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, зӕгъы Тамерлан, уымӕн ӕмӕ махӕн фадат ис нӕ хъӕздыг культурӕ ӕндӕр адӕмты хсӕн рапарахат кӕнынӕн ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ноджыдӕр дыууӕфарсон фӕлтӕрддзинад райсынӕн. Уотаты Алена, Бетиты Алим, Татат Оксана, информацион рауагъдабон. Дарддӕр дӕр куыст цӕуы цӕрӕнуаты проблемӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Ӕввахс рӕстӕджы та радон бинонтӕ суыдзысты ног хӕдзары хицӕуттӕ. Цхинвалы районы Сатихъары хъӕуы цӕрӕг Уазӕгты Маняйы бинонтӕн арӕзт цӕуы ног цӕрӕнуат. Раздӕр ацы бынаты уыд дыууӕуӕладзыгон хӕдзар, фӕлӕ, хъыгагӕн, 2 000 азы хӕсты рӕстӕджы афтӕ тынг бахъыгдард ӕмӕ нал сбӕззыд цӕрынӕн. Бинонтӕн фадат нӕ уыд сӕхи тыхтӕй ног хӕдзар саразынӕн, стӕй ма сылгоймагӕн амард йӕ цардӕмбал дӕр. Сӕ цардуагон уавӕртӕ сын фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй ӕмбӕлон инстанцитӕм бадӕттой куырдиӕттӕ дӕр, фӕлӕ бинонтӕн дзуапдӕттӕг нӕ уыд. Фӕстӕдӕр та ногӕй сфӕнд кодтой хицауадмӕ бахатын. Техникон басгӕрсты фӕстиуӕгӕн хӕдзар нымад ӕрцыд аварионыл. Уый фӕстиуӕгӕн хаст ӕрцыд уынаффӕ, цӕмӕй йӕ ахафой ӕмӕ йӕ бынаты арӕзт ӕрцӕуа ног цӕрӕнуат. Раздӕр ацы бынаты цардысты мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд. 2008 азы нӕ хӕдзар ныппырх и, мӕ заявление нын уагъд уыди, фӕлӕ бахатыдысты, фӕлӕ ницы. Ориентацийӕ нӕ президент Бибылты Анатолий Ильичмӕ бахатыдысты, мӕ нын сразу нӕ хъуыддагмӕ ркасти. Ног хӕдзары арӕзтадмӕ кӕд октябры мӕйы ӕрӕвнӕлдтой, уӕддӕр аразджытӕн бирӕ бантыст саразын. Хӕдзарӕн сарӕзтой бындур ӕмӕ йын ныр та амайынц йӕ систӕ. Проектмӕ гӕсгӕ хӕдзар уыдзӕн ӕртӕхатӕнон. Мӕ мад астӕккӕ рынчын у, йӕхимӕ кӕсын йӕ бон нал у. Мӕнӕй мӕнӕ куы саразой, уӕд иумӕ цӕрдзыстӕм ам, райдзаст хӕдзар. Райгонд стӕм Бибылты Анатолий Ильичӕй. Нӕ заявлени мӕнӕн йӕ къус кӕй ӕрдардта, уый тыххӕй. Цӕрӕнуат кӕронмӕ арӕзт куы фӕуа, уӕд бинонтӕн уӕм цӕрынӕн уыдзӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Уотаты Алена, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъдабон. Радон хатт та сывӕллӕтты журнал «Ногдзау» уадзы литературон конкурс. Йӕ хайадисджыты цӕттӕдзинадӕн аргъ кӕндзӕн сӕрмагонд жюри. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты дипломтӕй ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Национ культурӕйы райрӕзты нысанӕн цӕгатирыстойнаг сывӕллӕтты журнал «Ногдзау» уадзы литературон конкурс. Мадзал уадзыны сӕйраг нысан у ирон ӕвзаг популяризаци кӕнын, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр хорз зоной сӕ мадӕлон ӕвзаг. Ӕппӕт ацы хӕстӕ хынцгӕ журнал «Ногдзау» зонадон конкурстӕ ӕмӕ конференцитӕ уадзы аз цалдӕр хатт. Литературон конкурс райдыдта дыууын фӕндзӕм октябры ӕмӕ цӕудзӕн дыууын ӕстӕм ноябрмӕ. В этом году мы проводим конкурс второй раз. К сожалению, в прошлом году из-за пандемии нам пришлось отменить конкурс, но мы решили в этом году обязательно провести. Организаторами конкурса являются Комитет по делам печати и массовых коммуникаций Республики Северная Осетия Алания и детский журнал «Ногдзау». Конкурсы хайадисджытӕн аргъ кӕны сӕрмагонд жюри. Уый уагъд цӕудзӕн дистанцион хуызы, ома электронон адресмӕ цы ӕмдзӕвгӕтӕ радзырдта, таурӕгътӕ, хъӕлдзӕг ныхӕстӕ ӕмӕ эссетӕ ӕрбарвитой, ӕппӕт уыдӕттӕм гӕсгӕ. К участию в конкурсе приглашаются дети и подростки в возрасте от 6 до 17 лет, проявляющие склонность к литературе, владеющие осетинским языком. Конкурсы хайадисджытӕн фадат ис иу номинацийы йӕ цӕттӕдзинад бафӕлварын. Фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ чи бацахса, уыдон хорзӕхджын ӕрцӕудзысты дипломтӕй, афтӕ ма сын лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ӕхцайы премитӕ дӕр. Жюрийы рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ, гӕнӕн ис ӕмӕ дыууӕ сывӕллонӕй бацахсой иу бынат. Участники конкурса должны представить произведение только собственного сочинения на осетинском языке в номинациях «Стихотворение», «Сказка», «Рассказ», притча, «Моя фамилия», «Мое село», «Хъӕлдзӕг ныхӕстӕ», эссе. А весь материал и заявку участника необходимо отправить на адрес электронной почты nogzaukonkurs@mail.ru. Ӕрмӕджытӕ уӕ бон ӕрвитын у ӕртӕккӕ экраныл цы электрон адрес уынут, уырдӕм. Стӕй дзы бацархайын у йӕ бон, Хуссарӕй Цӕгатмӕ цыдӕриддӕр сывӕллӕттӕ ис, уыдонӕн дӕр, стӕй уӕд ӕппӕт дунейы ирон ӕвзаг йӕхицӕн адджыныл чи нымайы, уыдонӕн дӕр. Иуыл хуыздӕр куыстытӕ мыхуыр ӕрцӕудзысты журнал «Ногдзау-ы». Оттаты Алена, Плиты Яна, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 5. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 5. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 4. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 4. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 16 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 5. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.